VIP-engi edicija. Presidenta Vjosa Osmani arakhlola ano Parizi, kote adžukerdili e francake homologestar Emmanuel Macron. Oj kaljel kotor ano Frankofonijako samiti e šerunencar e themjengo. Presidenta Vjosa Osmani arakhlola ano Parizi jekh haripe e francake homologesko Emmanuel Macron, kote kaljel kotor ano samiti e themjenge šerunengo e Frankofonijako. Trujal e vizita odote, presidenta ka ovel adresipe ani jekh kotor e seansa e Frankofonijako, dži kana ka arakhlol i pere homologea. Akava samiti kedela e džajpaske themeske šerunen, asociime dženen, dikhlarnen taj reprezentjen e ververutne maškar themutne organizacijengo. Jekh dive maj angle presidenta Osmani arakhli e dijaspora ani Franca. Oj mothavgja šukar šunipe vaš angažipe olengo pederal e Kosova, vakerindo kaj amaro them adikherla i nistampi e dijasporako. Specijalni prokurorija intervestingja buderi 11 ori e Ridvan Muhareme vašo penalunovipe e themeske rezervengo. Palo intervistipe Muharemi cidisalo kotar e prokurorija kote na dengja nisavi informacije, i olesko avokati Mahmut Halimi na akceptingja te vakerel anglo medije, kote vakergja kaj ka den jekh pendžaripe maj geč. Specijaluni prokurori informingja kaj avdive o Ridvan Muharemi čhivdilo e kharipea taj intervistisalo sar akuzimo vaš jekh penalunovipe, kote akaja prokurorija si la talo rodljaripe. Butikerne dukipeske kotar e Vitinaki komuna protestinde anglo raipe Kosovako vašo na iklipe e masikone pogipjengo vašo masek septembri. Šeruno kotar o BSPK taj zbašk mothavgja dar phanglo na egzekutipasko pokipjengo vašo sikamne e Vitinake, vašo 775 butikerne ano edukipasko sistemi, elementaruno taj maškaruno. Šeruno kotar o zbašk Rahman Jašari vakergja te sine kaj na mukljola pokipje trujal avdivuno paraštoj dive, kotar o avutno kurko edukipasko sistemi ani Vitina šaj te ovel ani gara. Si amen dar kaj šaj te ovel greva ani Vitina, odoleske sindikaluno vipe ka ovel i ano javer komune kola ka oven odote, ka decisingjol sakoja komuna. Butikerne dukipaske ani Vitina vazdinde poro avazo kova garavla i o zbašk, vakergja o Jašari. Sar vakergja ov, bičhalgja lil e rajoske Murati, rungindoj kaj e pozita kova si le sar finansijuno ministri te lel deklaripe ko siton bango, a jekha vakergja i šeruno edukipaske sindikatako ani Vitina Kemal Bislimi. Ov vakergja kaj o sikamne si len i lunjako dive te adžukeren numaj pe marte sine ka lelol sindikalune badžakja. Nacionalno publikono sastipasko instituti iklilo e pendžaripea vašo učo nivel e manganesko ano pani e rajonalne pipaske panjesko Priština, kova avela kotar e Lene Badovceski. Nacionalno publikuno sastipasko instituti iklilo e rekomandipjenca vašo učo niveli e manganesko ano pani e rajonalune pipaske panjesko Priština, kova avela kotar e Lene Badovceski. Kotar o laboratorikune rezultatija 15 mostre, kotar o totaluno gendo e lele mostrengo, rezultinde e nakhipaske standardjengo vašo mangan. A jekha IKŠPK vaš akava periodi rekomandinle ko pani ma te konzumiringjol vašo piibe, numaj te vastingjol jekhuno vašo personalune taj ambientenski higiena. Sastipasko ministri Arben Vitija raportingja vašo aktuelne evolviripja ano sastipe ani komisija vašo sastipe thaj socijalno šukarovipe. Ministri Vitija trujal o raporti vakergja vaše umalija taj reforme ano sastipe, ini kaj ko palune berša siton raportija vašo trendi našipesko e doktorjengo kotar e Kosova. Vitija vakergja kaj baro gendo olengo inargjona kotar o avrijal vaš te keren ani Kosova, kotar odola kola mukle Kosova. Numa odolea so vakergja o Vitija, na akceptinde o džene akale komisijake kotar o rendo e DK-esko Armen Zemaj. Ov vakergja kaj doktori avrijal e than inadila ano privatuno sektori, na ano publikuno. Numovitija numa respondingja kaj inadile kotar avrijal te keran ano publikuno sektori. Parlamentaruni rodleripaski komisija vašo procesi subvencijengo vašo kinipe školake tekstijengo 2023, 2024, avdive ardikerena renduno bešipe. Ano akava bešipe kergjola intervistipe a testorijengo, a kalovipe a nesave eks ministrengo Hikmete Bajrami, Arsim Bajrami, eks ministre edukipasko Rama Likaj, eks ministre edukipasko Šućir Tići, eks ministre edukipasko Arsim Bajrami, eks ministre edukipasko Rama Buja, eks ministro edukipasko Enver Hodžaj, eks ministre edukipasko Bedri Hamza, eks ministri finansijengo Besim Bećaj, eks ministri finansijengo taj Avdullah Hoti, eks ministri finansijengo Džija Kana, kaja komisija dikergja nesave kedipja taj sine le nalje kanipja maškar e pozita taj opozita. Kosovako Telekomi pendžargja kaj palo refuzipe iranipaske obligipesko, kova phangjola i arbitražea ano vipe Dardafon duj Z Mobile, kotar e komercionalni kriselji ni džune diveste, privatuno egzekutori lelja akava ak decisipe. Andral jekh kora blokiringja thaj bankake sa financione logaripja bankake Kosovake Telekomesko. Kosovako Telekomi pendžargja kaj palo refuzipe inaripaske obligipesko kova phangjola arbitražea ano o vipe Dardafon duj Z Mobile kotar e komercionaluni kriselin i džune diveste privatuno egzekutori lelja akava ak decisipe andral jekh kora blokirindoj taj bankake sa financione logaripja bankake Kosovake Telekomesko. Prekal e komunikata vašo medije Telekomi mothavgja kaj akava blokiripe bankake ko baripjengo si bazirime ano bihakjuno decisipe, a jekha Telekomi ka phiravel te mamuinel akava decisipe, so si sebepi jekhe vaktesko taj jekh čelalo menadžipe kotar e politika odole vakteski, te kotoro zorale privatune interesija. Ani Bosna avdive palo baro peripe bršinesko thaj lejpe panjesko ano nesave diza, 14 personja javeringde dživdipe. Jekh zoralo peripe bršinesko čalavge Bosna trujal e rakjaki orja, starindoj nesave centralune kotora e jugosko ano than. Kotoro bare panja učhardile but khera, droma ta čhile bizo elektrikuni energija. Sar pendžarde o bosnake autoritetja ani komuna Jablanica reaportisale viktime. Ko maškar vakte, Kosovaki talo šeruni ministra vašo minoritetjenge pučipja taj manušikane hakaja Emilija Redžepi mothavgja sahlaripe šeresko ano anav e Kosovake ripasko vašo viktime palo bare panja ani Bosna taj Hercegovina. Tahara pe savatune dive pe ora 14 emitingjola amari emisija Jekhipe. Kola teme tretiringja, ma akava kurko ka dikhen pe nakipe. Ministrija hakeski, oda medijatorjenge ani Kosova thaj bireipkani organizacija Nevo koncepti, phikuipeja e programesko kotar o USAID vaše komercijalno hako organizingja jekh informativni treningi vašo medijacija sar kotor e kurkeske medijacijako ani Kosova. Akava aktiviteti si le resipe te ažutinel e dizunene komunitetjengo Roma, Aškalije thaj Egipćanja Kosovake, vašo maj šukar te haljoven phanglo e funkcija e medijacijake sar jekh mehanizmi alternativno vašo alosaripe na haljovipaske ljedipjengo komercionalne. Ano akava treningo lelja kotor ini Osman Osmani, egzekutivno direktori e bireipken organizacijako Nevo koncepti. Chris Thompson, direktori ano programi vašo komercijalno hako, thaj Elbert Krasnići, ministri ani ministrija vaše administracija thaj lokaluno raipe. E situacija si phari kana vakergjola vašo thanipja vaj kher ano mahale 028 thaj 029, ani Fuš Kosova, kote dživdinena o romane, aškaljune thaj egipćanjune komunitetija. Numa e situacija tentingjola te lačhargjol ano avutnipe, kote prekal jekh proekti vaj plani e studipasko kerde kotar e organizacija Avazo e komunitetjengo Roma, Aškalije thaj Egipćanja, VORAE, e financipaske ledipea kotar e Fuškosovaki komuna, thaj Zvicrake donatoreja. Kola mangena te keren transformipe thanipesko, kherengo keripe dajekhe ambulancako vajskolako, ano pašipe akale mahalengo, kote dživdinena but ridesar 10.000 dizune akale komunitetjengo. Maj buhle vakerla e menadžera e thanipesko ani organizacija Vorae. Sar si pe meteorologija, disuno sama isi sine phanglo e bršindeski peripea, kote diveski temperatura resla dži pe 19 gradija Celzijano maškar e divesko. Numaj tahara džukerjola te ovel ververutno sama e khameski intervalienca, kote diveski temperatura ka resel kotoro 17 dži pe 20 gradija Celzija ano maškar e divesko. Akava sine sa vaš so gatisargjam e nevi pjenge edicija. Pe nakipe ka raha tumen te oven amare programiencar. Šukarno vikendi.